Eh bien, salut à toutes et à tous, c'est Enzo, comment allez-vous? En tout cas, moi ça va super. On se retrouve aujourd'hui après une longue absence sur ma chaîne. Je reviens aujourd'hui pour la deuxième partie des 10 faits sur les avions que j'avais fait il y a quelques mois. Étant donné le nombre de commentaires qui voulaient une suite à cet épisode, je me suis donc dit qu'aujourd'hui j'allais vous faire la deuxième partie des 10 faits sur les avions. Donc nous allons maintenant passer des faits numéro 6 au fait numéro 10. On commence tout de suite avec le fait numéro 6. Sixième numéro fait, donc maintenant je vais vous parler de comment est-ce qu'un avion est généré en électricité. Parce que ça peut poser des questions, l'appareil n'est pas toujours généré en électricité, il est des fois autonome quant à sa consommation d'électricité. Par exemple, lorsqu'un avion est à la porte d'embarquement ou qui se trouve à l'aéroport, il est généré en électricité en général par ce qu'on appelle un GPU, qui est un Ground Power Unit, qui permet en fait de générer l'avion sans qu'il ait nécessairement besoin de se générer lui-même en électricité. Vous avez ensuite un deuxième système qui s'appelle l'APU. L'APU, c'est l'Auxiliaire Power Unit. C'est un petit appareil qui permet de générer l'avion en électricité, qui se situe dans la queue de l'avion tout à l'arrière. En général, sur certains avions, vous pouvez entendre l'APU lorsqu'il est démarré. L'APU est généralement utilisé entre la phase où l'avion commence à être repoussé jusqu'à ce que les deux moteurs, voire les 4 moteurs, soient démarrés. Ensuite, lorsque l'avion est démarré, que les moteurs sont à plein régime, l'avion est généré en électricité par les moteurs. À ce moment, ils prennent le relais de l'APU qui est désactivé pour ensuite que les moteurs génèrent l'avion en électricité jusqu'à ce qu'il soit coupé à l'aéroport d'arrivée. À présent, nous allons passer au 7e fait. Lors d'un vol d'un avion, je vais vous parler d'une phase très importante qui est l'atterrissage. L'atterrissage, c'est quelque chose qui se prépare très en amont lors d'un vol. Il se prépare en général lorsque votre avion se prépare à descendre pour rejoindre l'aéroport d'arrivée. Alors, l'atterrissage peut se découper en plusieurs parties. La première partie, c'est perdre de l'altitude, c'est-à-dire que votre avion se trouve à votre altitude de croisière, qui en général peut se situer entre 30 000 pieds, voire 40 000 pieds le maximum. Et ensuite, votre avion va commencer à descendre. C'est à partir de là que l'on entame la phase de descente qui elle-même fait partie de la phase d'atterrissage. Comment est-ce qu'elle se passe cette phase? Eh bien tout simplement, la tour de contrôle va donner aux pilotes une altitude où ils doivent descendre. Ça peut être en général des altitudes qui peuvent aller vers 20 000, 25 000 pieds. Puis ensuite, en général, les phases de descente se font par paliers. Pour éviter que l'avion ne descende trop vite et que la différence d'air ne soit trop forte, les avions descendent par paliers. Donc c'est-à-dire, on commence par descendre à 20 000 pieds, puis ensuite à 10 000 pieds, et puis etc. On continue la descente progressivement. Il y a ensuite une deuxième phase. C'est la phase où votre appareil va se trouver environ vers 10 000 pieds. Et c'est à ce moment que les pilotes vont commencer à choisir quelles pistes vont être utilisées pour l'atterrissage. Est-ce que votre appareil va utiliser l'ILS, l'Instrument Landing System, ou est-ce qu'ils vont faire un atterrissage à vue? C'est avec la tour de contrôle que les pilotes voient tout ça. Et une fois que tous ces paramètres sont bien rentrés, il faut préparer le cockpit, il faut régler l'ordinateur de bord, si jamais vous faites un atterrissage ILS par exemple, et il faut bien évidemment prévoir si jamais un atterrissage échoue. Comment est-ce que ça se passe concrètement? Vous choisissez un aéroport. Prenons par exemple, vous atterrissez à l'aéroport de Toulon. Vous êtes sur le point d'atterrir sur la piste 05. La piste 05 étant la seule piste en ILS de l'aéroport. Vous pouvez programmer directement dans votre ordinateur de bord la fréquence de l'ILS pour pouvoir vous poser en toute tranquillité. Il y a une certaine altitude à partir de laquelle votre avion va capter cette balise d'ILS et va commencer à suivre la trajectoire pour pouvoir atterrir.
Cette trajectoire, elle est en verticale et en horizontale, c'est-à-dire que votre appareil va devoir se calibrer sur la piste dans le bon axe, mais également sur l'axe de descente, c'est-à-dire lorsque votre avion va descendre, il faut que votre avion ne soit ni trop haut ni trop bas pour pouvoir ensuite bien atterrir au bon endroit sur la piste. Il y a ensuite la dernière phase de l'atterrissage, c'est la phase où l'on touche le sol. À partir de ce moment, plusieurs choses se passent. Tout d'abord, les pilotes vont tout d'abord régler une vitesse d'approche pour votre avion. C'est-à-dire que votre avion ne va pas atterrir à 250 nœuds, non. En général, on peut prévoir d'atterrir entre 130 et 140 nœuds environ pour les Boeing 737 par exemple. Lorsque votre avion est à sa vitesse d'approche, les pilotes vont, lorsqu'ils seront à 10 pieds du sol, et bien 10 pieds, je dis c'est important parce que pas avant, les pilotes vont couper le gaz sur les moteurs. C'est-à-dire que tant que vous êtes au-dessus de 10 pieds de la piste, votre avion et vos moteurs continuent de tourner. À 10 pieds du sol, donc 10 pieds pour vous dire c'est vraiment rien du tout, les pilotes coupent les moteurs. C'est ce moment où vous entendez les moteurs baisser et votre avion touche le sol. À ce moment, qu'est-ce qui se passe? Les aérofreins s'ouvrent. Donc, les aérofreins, ce sont les petites volets qui s'ouvrent et qui en fait vont permettre de complètement réduire le flux d'air sur l'extrado et comme ça votre avion va pouvoir ralentir. S'accompagne à cela l'ouverture des inverseurs de poussée que nous parlerons dans un prochain fait et ensuite votre avion va commencer à ralentir jusqu'à atteindre une certaine vitesse d'environ 10 nœuds pour que les pilotes puissent sortir de la piste et rejoindre le taxiway. Pour ce 8e fait, nous allons parler d'une chose dont on vient juste de parler, c'est les aérofreins. Choses très importantes qui sont utilisées dans les avions. Ils sont utilisés notamment pour l'atterrissage et tout le temps pour un atterrissage, mais ils peuvent être aussi utilisés pour d'autres choses. Nous allons tout de suite voir pourquoi. Alors les aérofreins, tout d'abord, ils sont utilisés pourquoi? Pour réduire la vitesse. Ce sont des petits volets qui se déploient sur les deux ailes et ça permet tout simplement de couper le flux d'air sur l'extrado, donc sur la partie supérieure de l'aile, et ça va permettre en fait de réduire la vitesse d'un avion. Les aérofreins peuvent être utilisés à l'atterrissage, lorsque l'avion atterrit, ou alors être utilisés pendant la phase de vol. Si jamais l'avion prend trop de vitesse, vous pouvez utiliser les aérofreins pour réduire la vitesse. Ils sont aussi également utilisés fréquemment lors de la descente. Par exemple, si votre commandant de bord a décidé d'atteindre une certaine vitesse, mais qu'elle met beaucoup de temps à descendre, alors à ce moment, le commandant pourra ouvrir les aérofreins pour réduire la vitesse. Alors comment les aérofreins sont utilisés? Alors en fonction des avions, ils sont différents. Je vais vous prendre l'exemple sur Airbus A320. Vous avez une petite manette tout simplement que vous devez lever et ensuite vous avez deux systèmes d'aérofreins. Vous avez le demi et vous avez le full. Donc le demi, c'est-à-dire que vos aérofreins seront ouverts à demi et le full, c'est-à-dire que les aérofreins seront complètement déployés. Et bien évidemment, vous avez tout en haut de cette manette le mode automatique. Ce mode automatique permet en fait que les aérofreins se déploient automatiquement lors de l'atterrissage. Pour ce 9e fait, je vais vous parler des roues ou du train d'atterrissage sur les avions. En fonction des avions que vous pouvez trouver, de différents poids, de différentes tailles, comme par exemple le Cessna 172 ou l'Airbus A380, qui sont deux avions complètement différents en fonction de leur taille, de leur poids. Vous aurez bien évidemment des roues différentes pour ces deux types d'avions. On va tout de suite voir ensemble les différents trains qui existent. Il y a tout d'abord le train simple, où, comme son nom l'indique, c'est un train avec une seule roue de chaque extrémité des avions. En général, ces trains sont utilisés vraiment pour les avions de base, pour les petits avions, et vous ne verrez en général pas beaucoup de trains sur des avions de ligne. Ensuite, vous avez le Diabolo. Le Diabolo, c'est un train avec deux roues qui sont jumelées en fait, et cela vous les retrouvez plus fréquemment sur des avions de ligne. Vous avez ensuite le Bogie ou le Boogie, qui sont plusieurs trains qui sont jumelés entre eux. Et dans ce cas, le Boogie sera équipé de deux Diabolos. Donc ça veut dire que vous prenez 2 fois 2 roues, ce qui vous fait un 4 roues, et ça vous formera donc un Bogie. Maintenant, nous allons voir les atterrisseurs principaux, donc les roues qui subissent en général l'essentiel du poids de l'avion. Bon, tout d'abord, vous avez les deux roues. Ce sont vraiment les trains de base
qui sont généralement une seule roue par jambe de train. Vous avez ensuite les 4 roues. Ce sont 2 Diabolo qui sont de 2 roues jumelées que l'on peut retrouver par exemple sur un Airbus A320 ou sur un Fokker 100 ou même sur un Falcon. Vous avez ensuite les 8 roues. Alors les 8 roues, qu'est-ce que c'est? Ce sont 2 bogies de 2 fois 2 roues, ce qui veut dire que vous avez 4 roues au total. Ce genre de trains sont utilisés sur les plus grands avions pour les vols un peu plus longs. On peut retrouver ces roues notamment sur l'A330 de Airbus, l'A350 ou alors le Boeing 787 de chez Boeing. Vous avez ensuite le 10 roues. Alors le 10 roues, qu'est-ce que c'est? C'est 2 bogies de 2 x 2, donc comme celui qu'on a vu précédemment, avec un Diabolo de plus de 2 roues. Je sais que c'est un peu compliqué, mais vous pouvez trouver notamment ces roues-là sur l'Airbus A340, qui est en quelque sorte le grand frère de l'A330. Vous avez ensuite le 12 roues. Alors là, pour le 12 roues, vous avez 2 bogies de 3 x 2 roues. Et ces roues-là, on peut notamment les retrouver sur le Boeing 777-300 ou plus communément appelé le Boeing 777 de chez Boeing. Bon, bien évidemment, vous avez également des 16 roues et des 20 roues. Mais alors là, je ne vais pas rentrer dans les détails parce que ce sont des roues qui sont utilisées pour des avions encore plus gros que vous pouvez retrouver sur des avions cargo par exemple. Mais comme on s'intéresse plus aux avions de ligne, je vais rester dans les classiques. Donc juste pour votre info, vous pouvez retrouver également les 20 roues qui sont donc 2 bogies de 3 x 2 roues plus 2 bogies de 2 x 2 roues. Et ces types de trains-là, on les retrouve notamment sur l'avion phare de chez Airbus, l'Airbus A380. À présent, nous allons passer au 10e et dernier fait, qui est les inverseurs de poussée. Je vous en avais déjà parlé dans le fait précédent, et je tenais à y revenir quand même parce que c'est quelque chose de très important en aviation. Les inverseurs de poussée, qu'est-ce que c'est? Ce sont en fait des petites trappes qui s'ouvrent au niveau des moteurs en fonction de votre appareil. Si vous avez un Airbus A320, vous aurez 2 moteurs, donc 2 inverseurs de poussée. Si vous avez un Airbus A380, vous aurez 4 moteurs, donc 4 inverseurs de poussée, et etc. en fonction des avions que vous avez. Donc les inverseurs de poussée, comme je vous l'ai dit, ce sont des petites trappes qui s'ouvrent au niveau des moteurs et ils permettent en fait de chasser l'air qui sont dans les moteurs lors de l'atterrissage. Donc mettez-vous en contexte. Votre avion est à 10 pieds du sol. Les pilotes prennent la manette des gaz et la réduisent à 0. À ce moment, il n'y a plus de gaz dans les moteurs. C'est la phase vraiment d'atterrissage où votre avion va vraiment se poser sur la piste. Lorsque l'avion se pose sur la piste, comme je vous l'avais dit, les aérofreins s'ouvrent. Les aérofreins qui sont utilisés pour réduire la vitesse de l'avion. Mais en complément de ça, on utilise aussi les inverseurs de poussée qui permettent donc de chasser l'air sur les côtés et donc de ralentir l'avion. Donc comment est-ce qu'on utilise les inverseurs de poussée? Tout simplement, vous avez sur la manette des gaz 2 petites manettes. Lorsque les pilotes réduisent la puissance sur les moteurs, ils doivent ensuite lever 2 petites languettes sur la manette des gaz et ça va permettre en fait l'activation des inverseurs de poussée. Et c'est à ce moment-là que les petites trappes vont s'ouvrir sur les côtés et que l'avion va pouvoir ralentir. En général, vous entendez un gros bruit lorsque les inverseurs de poussée sont en marche. C'est parce qu'en fait, on tient à annuler la vitesse de l'avion en tout simplement annulant l'entrée d'air dans les moteurs. L'inverseur de poussée est beaucoup utilisé. Il peut notamment être remplacé aujourd'hui par l'arrêt électrique de l'appareil qui sont utilisés par exemple dans les Airbus, dans les Boeing. Vous pouvez par exemple automatiquement freiner votre appareil si vous atterrissez, admettons, en ILS. Vous pouvez choisir 3 modes, par exemple le mode maximum, le mode medium ou le mode minimum, qui vont permettre en fait de ralentir automatiquement votre avion sans pour autant utiliser les inverseurs de poussée. Mais les inverseurs de poussée sont quand même un beau bijou de l'aviation puisqu'ils permettent de réduire la vitesse de l'avion sur une courte distance. Et bien voilà, on en a terminé avec ces 10 faits. J'espère que cette vidéo vous aura plu. On se retrouve très bientôt pour une nouvelle vidéo où je vais vous présenter, comme je vous l'avais promis, la compagnie Luxair Luxembourg Airlines. Je vais vous parler de l'histoire de la compagnie, de la flotte actuelle
et des petites choses intéressantes que vous pourriez apprendre. J'espère en tout cas que cette vidéo sur les 10 faits sur les avions vous auront plu. On se retrouve très bientôt pour une nouvelle vidéo. Profitez bien des fêtes de fin d'année et surtout prenez soin de vous. À très bientôt. Ciao!